Гьаргь Михаил-иԥа диижьҭеи 170 шықәса аҵра иазкыз аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аинтеллигенциа, аҵарауаа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Ахәылԥаз иалагаанӡа уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала Мықә игылоу абаҟа амҵан. Анаҩс иаҭааит Гьаргь Чачба анышә дахьамадоу Мықәтәи ауахәама. Аҳ иԥа Гьаргь, аԥсуа жәлар абас ишьҭан аҵыхәтәантәи Аԥсны аҳ Ҳамыҭбеи иԥа Гьаргь Чачба. Иара диит Лыхны иҟаз Аԥсны аҳцәа раҳҭынраҟны сентиабр 17, 1846 шықәсазы. Аашықәса ихыҵаанӡа иаб иаҳҭынра дааӡеит, анаҩс дзыхшаз азыразны Қәҭешьтәи агуберниа ахада иара иахь днеиԥхьоит. Дагьахиԥхьаӡалоит иара инапаҵаҟа иҟаз агимназиа. Иҵара даналга 17 шықәса зхыҵуаз Аԥсны аҳ иԥа адиутантс дидикылеит Қарҭ итәаз Кавказтәи аурысқәа рнапхгаҩы. Гьаргь Чачба 18 шықәсагьы ихыҵуамызт аҭырқәа аинрал Омер Ԥашьа ар иманы Аԥсны даныӡхыҵыз. 31 шықәса ихыҵуан Аԥсны иалырцахьаз аҳ иԥа Гьаргь ижәлар ашьаарҵәыратә еибашьрақәа рнаҩс амшын ианӡхырҵаз. Абарҭқәа зегьы ахызаҵәқәа реиԥш игәаҵаӷара иаламларц залшомызт зуаажәлар рхьаа зхьааз Гьаргь Чачба. Уи ахьаа ицын иԥсҭазаара зегьы. Ус шакәыз дырҵабыргуеит ижәлари иԥсадгьыли ирызку иҩымҭақәа ирнубаало ахьаацәгьа, уи ажәеинраала ҟаимаҭқәа иреиуоу Уарада ацәаҳәақәагьы. Гьаргь Михаил-иԥа Чачба диижьҭеи 170 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз аартуа Мықәтәи абжьаратә школ адиректор Мераб Асланӡиа иазгәеиҭеит ас еиԥш ауаҩы лаша Мықәтәи ашкол ихьӡ ахьаху дара рзы ишгәадуроу. Гьаргь Чачба дуӡӡа 170 шықәса ихыҵра азгәаҳҭоит. 85 шықәса хыҵуеит иара ихьӡ Мықә ашкол иахоижьҭеи. Ҳара Мықәаа ҳаҽхәарҭәоу ашкол Гьаргь Чачба ихьӡ ахьаху азыҳәан. Иара дахьаазаалакгьы, есымша ихы, иԥсы, зегьы-зегьы зызкыз иуаажәлар ракәын, иԥсынра акәын. Ииуаз ирҿиамҭақәа зегьы-зегьы Аԥсынра иатәын, аԥсуара иатәын. Ахәылԥаз аҟны ашкол хәыҷқәа исахьаркны ирыԥхьон Гьаргь Чачба иажәеинраалақәа, иара убасгьы инарыгӡон дара ирылху ашәақәа. Аусмҩаԥгатә иалахәыз асасцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит ас еиԥш ҩаӡара ҳаракыла ахәылԥаз еиҿызкааз. Мықәи Лыхни аҭоурых ишану еиԥш, Лыхни Инамықә иахьа анышә иамадоу Гьаргь Чачба ихьӡ акамыршәраз ашкол бзиа, ақыҭа бзиа аихаҳара азыҳәа иахьа ааԥхьара ҳазҭаз даараӡа иҭабуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭоу, иалгахьоу, зыԥшыгоу, збызшәа, зҭоурых, ажәытә аҿатә ақыҭа иамоу аҭоурых, ақыҭа жәлар дара иныҟәырго раԥсуа ҵасқәа еихазҳауа, урҭ ацәыргашьа иақәшәо рацәаҩуп. Мықәаа иахьнеилак, иахьааилак уааҽырбаҩцәоуп, сасдкылаҩцәоуп. Ражәа рҳәозар, ҽынкыланак, ԥсыуа ҵасла ауаҩы жәытәла иааиго ахачҳара аман аҳәашьа дақәшәоит. Гьаргь Михаил-иԥа Чачба ихьӡ аԥсуа литературеи акультуреи иузаҟәымҭхо ирыдҳәалоуп. Иара игәалашәаразы ихьӡ зху ашкол аҟны аԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.